Bueno, aquí estamos mi gente con el ingeniero Pedro Moreno, el señor de la finca, Juan que es la mera bestia aquí de Hacienda Cali Moreno y Carlos que controla todas las estructuras aquí en el Paraíso, estructuras metálicas, Mendoza, ¿va? Y entonces Aroca, perdón. Entonces Pedro va a dar inicio a la prueba de a ver si succiona agua. Tópela Pedro, a ver, tope la bomba, a ver. A ver. Es electrónico este motor. Es electrónico. Con las dos cosas. ¿Ves? Es de llave y de yoyo. De yoyo y de llave. Entonces, tópela pues. Y aquí está, mi gente, donde vamos a empezar el riego. Para que lo vean ahí, pues. Aquí estamos de Honduras para el mundo, pues. Gracias a la gente, a los colaboradores, a todos, muchas gracias. Aquí estamos con este sistema de riego, producción de alimentos permanente para todos ustedes. Una potencia bárbara. Bueno, mi gente, con estas imágenes nos vamos. Saludos y bendiciones.